ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nangidulinam iti napuskol a jacket ko, Pipito Lakay. Adda iti cabinet mo, bakit? Ay nawaw. Di ko di mo idulin tara matag ita. Ne, sa dino ti papanamaya bakit? Katrabein. Adda ti campaign rally dagiti kandidato iti ayan Damari Elisa Lakay. Kahit, mapan ka manan? Una, mapanak agdengeg. Kan dumawat iti kwarta no adda itadda. Anya? Tapno adda may gatang iti masapsapol. Kan pangpariban ko matlaang ti daduma. Ay, agsardan ka man bakit? Nakababain ti kastar aramidam. Kanya tinakababain ijay. Na, dawatam mat amin na politiko. Italaang mananday to'y. Iso agun dawayan tayo kitdi. Apay ka pa, oy. Good morning, Lakay. Agtugaw ka tagkapita. Ne, mayat tiisem mo Luisa bakit? Siyempre, adamanan ng tud idirabi. Anya? 500 tinted dalakay. Isupay mo day jay Una yan. Day taagdawat ti amamait. Kano iso ti uso italakay. No managbabain ka, awan di ka makaraman. Kahit nasaya at nga rod ti kasta agalad ti may sa abotante? Mang tadamot nga no kasta dumawat kami. Ay pang-asim bakit? Isardeng mo ti kasta nga aramid mo. Ang tugaw kaki din tagkapita. Inggatang ko iti tinapay ti inted dagiti kandidato idirabi Diyak kayat data. Kukwamlatan. No siya, adda ti prinsipyo kiti biyag. Sa anak akasken ka amabaybayadan. Umayak man maki-standby tatang. Mayat apagpwestuan ti sangwanan ti terse na yo. Tasidag ti kalsada. Ay nawaw. Papay kuma no asidag iti kalsada. Sigurado nga adu ti lumabas nga kampanya inton madamdama tatang. Kahit? Siyempre, panagdadawat manan Ay unay ka na nakaw. Sana na saya ti kasta. Ay natatang. Saan nga uson ti agin sisingpet ita panawan? Hindi. Masapul anatara tayo tapno makaraman tayo mata. Kinapudno na. Dakkel matan ka tinaurnong ko. Nanayunan manan idirabi iti 500. No kasta. Sika nga raw di tataulan ti asaw idirabe. Ay, nalabi ta kasta, tatang. Narabianak ka tanagawid. Ngam, worth it mat. Adamot na yon iti urnong ko. Unay kan Luisa anak ka. Para amat amin na lumablabas. Ay, nawaw. Mamin, ano ka di nga ibagak kada kayo? Amasapul anatara tayo itaapanawan, tatang. Ay, siya kung ti mababain iti kastagar aramida. Awatan nyo to'y vest, kalugong kan payaw ngayon tada. Di mo matgayam usaran. Ngam dawat ka matadawat. Saan nga rod agamit ti kayat ko? Ano kumangay dagita? Kwarta ti ka sa pulak, tatang. Ay, jakambaw na. Agure ka. Ni tata kulas ti sumungad Di mo ibaga nga agraman ti ama ni Remy akalugaran tayaw nga ngay-ngayangay nga opisyal kadawatan may. Panawan kayo pa'y tatang. Kasaritak ni tata kulas. Takno amok no kaano nga agawid day ta Remy. Arak mo, Pipito Lakay. Ay, nawaw? Nangalami ti arak bakit? Sa dino kumapay ngay. Inted dagiti kandidato Inted da? O ano dinawat mo? Awanan ti ado nga sao.
Awatam kit day, tapno at daagas ti bannog mo nagtrabaho. Ay, diyak kasapulan day ta bakit? Diyak kasapulan day ta nga arak. Saan na mabayadan iti arak ti butos ko? Na, aginarte ka pa'y laang mat dita? Di mo kaya ti libre? Kas na ko nakitayan. Saan na mabaybayadan iti uray anyaman ti butos ko? Aha, no di mo kayat. Mga among ka ah? Syaklangan ti uminom. Nagadula ka nga artim dita? Anya ti masapul ma, pipito anak ka. Amangan, nulim mablabas ni Luisa dito itatang. Awan mo ta nakitak. Sa dino tinapanan na aya. Diyak man ang mutatang. Diyak nasiputan arim mormot gayam. Saan mo't nagpakada kanyak? Ay nawaw, abangan no nag-house to house manain. Amangan ko no ag-house to house manen tatang. Ay wine, malagip ko man. Nag-awid sa amutin ni Remy dita balayda. Naku na ni Luisa kanyak iday. Aplano na timapan ni Jeb balayda Remy. No kasta. Nalabit nga iti ayanda Remy. Tinagturungan na, tatang. Agkape-kapay, Luisa. Ay, agyaman naklaunay ah. Ay, kumusta nga iti kampanyayo iti sabali a lugar? Nasaya at latamot. Kayat ka diya sa wunday ta. Adda namnama ang mga baka? Depende Makita inton malpas ti pa nagbubutos. Sapay la kumaa, tamapagasatan mo da tao. Ay, sigurado day ta. No saan ka nga imot? Talaga mga baka. Kas kadagiti daduma kandidato nga am mo. Ay, amakan kunak no. Adda pang merienda dita. May kakaditap no dumawat iti kwarta kanya. Ay, pang merienda laang mat, no adda? Ay napasensyakan, ngam sa anak akas kadagiti daduma a kandidato nga ado ti kwarta na. Ay nawa, nakaimimot ka mat? Pang merienda laang, di ka pa'y mangtad. Kasano lang no makatugaw ka? Maawatan na kuma, Luisa. Ay, no kasta laang, awan latamok. Talaga adi ka mangabak. Uray pupuutan. Uray pupuutan day jay aremi lakay. Ay nawaw, di ka maawatan bakit? Apay aya. Nakaimimot launay. Apay, di nakainig ka niti kwarta, ididimawat ka? Iso akas tamot di bagbagam? Nakaimimot nga rod. Pang merienda lang mat adaw-dawatak ngam di na pa'y may tudmat. Saan mat nga amin a kandidato ket baknang bakit? At dalat tadag iti simple a kandidato. No siya, jak to ibutos day ja aremi. Jak to pulos inayon tinagan na itilistaan ko. May sakamat bakit? Awan ti prinsipyong ipabayad mo ti butos mo. Ay wala no asino ti mangyawat, iso ti may lista. Naimbagngal daw yun, tataandoy. Ay, kastabat kan ka, Remy. Ibatik ko matoy daduma apolyetos dito'y tersena yun, tata. Ayun Ibatim laeng dita. Tamangala dagiti umay gumatang dito'y tersenak no kayat da. Agyaman naklaunay, tata. No adda ti tarpulin mau, mangipaskil kamutan dita sangwanan. Ay na, agyaman naklaunay, tata. Awan ka de, di pinordiyam ang mangiwaras iti pulyetos mau. Ada, ngaman manulaang. Tamanulaang mati budget ko. Saan akas iti daduma dita akabailan dati mang purdiya iti ado. Kun mangtad iti pang merienda dagiti tattao. Tinapatag, kahit mayat ti serbisyom no mangabak ka. Laglagi pa, asan nga amin nga agbutbutos, kahit mabayadan. Sa bagay atata, agyamanak manan. Mawantay nyaman na. Good luck, iti pa nagkampanya. Na, adamat tarpulin ken pulyetos dayjay aremi dito'y tersena yo, tatang. Wan, inyag na pimanidikal man. Ay nawaw, apay a pinalubusan nyo pa'y laang amang ipaskil dito'y. Awan matadakas na katanak ka. Nakaimimot dayjay kandidato, tatang. Na, Idi napanak idyo balayda, awan pulos inted na,
Uray sa nga gasot no isaw. Saan lang nga dayta? Nagtamnay pa itiin pasangon na kanyak akapay. Unay ka na nakaw. Di ka lagbay na rupat kwarta. Apay, suportaran nyo pa ilang dadya areme. Wan, gaputamok akabailan na ti agserbay, anakaw. Ay natatang, nagrigat to pa'y amadawatan. Dayta agsirbin tulakit din. Maawatan tayo kuma. Asaan nga amin na kandidato, kadakkel ti budget da para iti panagkampanya. Nupay kasta, ibutos tay laktay da, nang runa no ammo tayo akabailan damay ti agserbay. Nakita ka naggapo ni Remy di tayan niyo na nahuana. Nagkumusta laeng, apay kaday. Ibutos yo ka di, dadya akalugaran tayo nana. Ay katwan na, takas makita kat kabailan na mo tiyang serbay. Ay na, di yo ammo ti husto akin na tao dadya Remy nana. Ay nawaw, anyat kayat mo asawaan, Luisa. Kano nakaimimot? Kasanumat anaibagam anaimot ni Rime. Ay, basta, imot dadya nana. Iso ano siyak ti da kayo, di yu ibut-butos dadya tao. Amangan mo, numaysa ka kadagiti butantay. Mahilig dumawat iti kwarta kadagiti kandidata. Iso akasta ti bagbagam. Anya ti ko nam itayan na nawana. Sikat is istoryaan ni Luisa. Nakaimimot ka kanaw. Anya? Ay, jak maawatan no apay akas jay mutan ti bagbagana. Nasakit siguro tinakam na nana. Jak ngamin pinagustuhan idin aminsan kat. Pinagustuhan? Wan, imay di mawat iti kwarta iti naminsan. Pang merienda na ko nana. Ngamjak piman nang tad. Takurang mat nga rod ti budget ko. Kunak to maut. Hostaw ti atap ka. May samo day ta Luisa. Rupat kwarta maut. Wan nga rod nana. Agam di mulat ta ikaskasaw. No anya ti marmaritis na. Saan nga umanay dayta apakadismayaam. Panunutaw nga dalat na dagiti butantay nga adda prinsipyo na. Dagiti butantay asaan amangilakaw iti butos da. Ay bagbagaan man ta asawam, Pipita. Ay nawaw, apay ni bagat ka, nanawana. Nalae nga mang dadaol iti kandidataw. Saan laeng napagustuhan ti kaya na mang dadaulan. Anya? Kinasaritak idi na minsan. Kanakuna na nga imot kanon ni Remay. Isuan na saysaya at no jak ibutaws. Ay nawaw, uray da kayo? Kasta timbaga na? Kastamot lang timapan na is-istoryaan ni paradaan. Ay talaga rupat kwarta daytang asawam. Ay, jak ilibak dayta. Tapod numot nana. Tunggal eleksyon, kat may samot amang ilaklako iti butos na. Saan ang nasaya at ikastagalag ti may sabutan tay? Pudnula unay nana. Mala, di kay madalagan. Kasaritak tumanen ti asawak. Nasaya at magtaimbay ka dito'y balay, Luisa anakaw. Apay ka di tatang. Nadamag mo ka da, iti chismis, may papankan ka. Ay nawaw. Anya chismis day tatang? Rupat kwarta ka kanaw, abutantay. Asino mo tinakadamagan nyo iti dayta? Nangagkaw, ti saritaan na gitipada ka pasaheraw, iti na pasentro ak. Anya? Makitam day ka. Si kamot lang, tinakababae ni te kastaga ramid mao. Sigurado aday jay areme tinangi marites. Gunggo nama, taugalim ti parikaw. Dawat ka adawat, no di ka maikan, matitirik nam. Dadaulim pa yan di kandidato. Ay na, baliwang man ti kastaga ugalim manak ka. Laglagi pa, nga dadagiti kandidato, nga awan ti maitid da kwarta. Ngamayat mo ti serbisyaw akabailandang ay paay. Tasyak pay lang tiguraan dagita tattao. Nagbalinak lang mat praktikal, takasapulan tayo nga ron ti kwarta.
Saan ka maichismis no nagululimag ka? Si kamat lang ti makagapo. No apay anaamuan dagiti kalugaran tayo, ti maipapani ti aramid mo apa nagdawat ka dagiti kandidato. Dua nga aldaw laang kat eleksyonan. Makita day dya areme. Awan ti maala na abutos kanyak. Uray pupuutan na. Bakit? May salaang ti butos mo. No ado ti mangibutos kan ko ana, sigurado ang mga baklat na. Itikas dya kinaimot na? Para makita ah. Di kaagsawa kasta. Tanumangabak ni Remy. Awan nakababain ka bakit? Kasano ngagpatulong ka kan ko ana? No iso ti mapagasatan ngagtugaw. Nalpasen ti eleksyon. Nangabak mo't piman ni Remy akalugaran tayo. Anya nga iti makunang bakit? Ay nawaw, anya ko maitakanyak no nangabak. Di kagpatangken ako na. Tsambalaang day ta. Saan atsamba day jay bakit? Talaga nga iso ti kayat dagiti tattao. Kung nagtumot kan ka, saan nga amin abotante ket mangilako iti butos na? Nangabak? Ano nangabak? Awan bibiyang ko. Ammom bakit? Agpakumbabakan. Naibabain ka lang arudan iti panagdawdawat mo iti kwarta iti tiyempo ti panagkakampanya. Ingatong paylaang mati pride mo akasta? Awanan ti maramida, tanalpas matan ti amin. May sublik pa'y nga ron, tinapalabas. Wen, di mo maisubli tinapalabas. Ngam agbalin ko mga adal tinapasamak ken ka. Tainton sumaruno, di ka agbalin arupat kwarta. Saan aga po taawan tinaawat mo iti may sa kandidato ket dadailemon. No iso ti mapagasatan ngagtugaw. Awan agbain kanto adumawat iti tulong kadakwada. Pudno akasapulan tayo ti kwarta, ngam di tay kumaagbalin arupat kwarta. Kas may sa abutante, adalata kumamat makuna a prinsipyo tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.